Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Abirta Angton Ben Archuponitha Voice of Gen Z Front Amahang Patekpon Wo siga chiklo ni bhai ke thom ningkan surihinira inkoy retrogarni ni jang Karbi Anglong district ke parlo Kopili constituency arlo Kheruni agriculture IB along Ongdung college student atum chingrum si Voice of Gen Z Front Amahang Patekpon Bangso asong along Maipu Mate founder ke Longri Lekthe co-founder Lorius Terang Dun Maipi Archie Kropi Lapen Kongchun Bangpi Rajima Kramsapi Dun Kongchun Bangpi Bintina Sinarpi Lapen Tu Dun Kongchun Bang Sir Clark Crow Atum Chepahem Huponsi Voice of Gen Z Front Asong Amahang Patekpon Voice of Gen Z Front Amahang Patekpon ke Kewang Chilang Owe Kimiatum Emena Akhayarong Kisungahut Karjab Dunchia Pansi Chisikpon Lapen Kacharli Amo Angsong Paprang Dun Tek Chiapan Lapen Son Suri Amoa Kamalong Pusitame Ke Klempon Chiapansi Chisikpon Pini Kachetong Apai Jum Hek Tahailo Sita Angkangpi Karbi Anglong District along Kadukave Owe Kimi do ansitame bangso Voice of Gen Z Front asong along nang chirap nang chetodun popusi ning thelo Kheruni pen Kamsing Dera report Karbi Anglong News Channel korting jer phangta la pen non dak ini tumlong la jarap don chetodun la media team phan same nirin tan suri ka dom pajer lo la ni tum asong ke seng ke la ke ni tum mateni tum ke lage kaprek asohan kasorsa phan kali dapen tum ke lage political party buta kali lage non tum owe kimi tum mate Gen Z tum isi unity do phansi ni tum ke la sosong ke seng dapen tum selang pom te kaprek institute pen bisa menon chetong lo mate kaprek institute dan tum Karbi student anke ekta unity do phansi ni tum mangai la bang kabo iponi kusi la sosong ke deng pono dapen tum Karbi Anglong lo non corruption do hok lo lata same itum corruption aput hakta nengdi doni tapen itum cleanest usame la toar bete uta same kudat no same asapso cleanest program sa diponi tapen katu kabesta so de nang chiton po si ba nang cha po si nitum ba nang tuni lo lapen kaprek no son social awareness kuno mate education lapen itum society long positive chance pansi nitum la so song ke sengpon la ka hok lo nitum ke la ka kaprek aso han tum kasor sa phan kali muthela nitum Karbi tum an nitum ekta unity do phat sin nitum la so song ke seng non klang pon te non ha inglong kunoi la hai ke non ke ongdung school ke non kudam pet te a teacher tumang ke wang be pola ka pregang se hadia pichot piti mayok ta lam thi chapak lang bangawe la hai ke chonghol ka phere ma tum student nam ta pholo ni lista me hachin thoma sirang lo ni ta school te theklong ang lo ko son ma la sinilita lana khelo wang nak poklo kasi monitum pen mo kelai ni aku owe kimi tum bangke la hai problem popi de phansi ni tum bangke la so song tare ke deng ponji ko sinili tum bangke lam klar ka chipilo dan pen sinili bangai ni ka lan men si ching toni lo kadom kadom ni limen hello founder president lapen pualang li hello vice president lapen la pualang li bangke general secretary lo lapu alang li general secretary bange sami Rajima Kramsapi tu alang li bangke Archie Kropi alang li vice president aro milihano founder president nilimen thare Longri Lekthe mane lapu jela pot nilitum ke non son jo la non son nilitum non lam ka chipia teng pate mane kaprek asong han sorsa se usikane ye same non son ke wang bet itilo he non son tum yotum problem topic lang pot lote ili apamo same nengje lojen inglong son chan school longke nang tum lang pon tha je mane unte summer vacation da nang me kwan an athe people athe hada inglong school ke la alojen lang tum dali sapso dali han ke chop harata ning choparong student la an lo nali tum lang pha nili tum ke dak pon plote dali han ke thang lo sami hada ke la an lo je summer vacation ta nang nilu kwan athe asap so sami alang tum
long dat long ama non ke la son che plan de lo je samar revision ke muap phit alam lu tame la class ke donang ji pugrata alang le tum ke no son teacher bhane ka sorsa so se man de lu tame dopik no son nale tum pu chin thong le lang pon bus tame ong dong school long e son no jen mane hopta murot ekbar da madu ba che klue jon pen ekbar ke da madu aro ong dong school long ke lang pon go te ka prek aphan si ke toy dut hajira system da du alang li jok sila an padu gitung te alang li asa kuri kala ke bang han pidat ni mulu kalima kortinum kalang mati la sini li tum ke la hai lom ni tum ke isi cepat du dunji athe jelang pon te ahok kalang lo je kar biang long long hello asong ke ong ne ahok cita me ong dun alam long ke mane pon bote lam the sepak lang ke tum la son da du no son sumila rong hang pi akes long le lang pon posami kalang lo je ni tum ta student lo la hai ke sami ni tum ta neng ji nang kok lo athe sumila rong hang pi akes song ke lang pon bote alang ni tum ke ba cholang rem kali da ho te cholang rem kali prote la ke ko solo mi thor du nang ni mati kalima mi ke thor alang tum arai da ve thi lot posami alang tum ke appearance pen permission long li mati la hai ke thorang ni lai ke sita menon lang pon lote ka prek akes song non nang li tum lang motha asami samun ni tum nang li tum ta media ma thek long lo jen asami samun ni tum ha non pening kan nerket bak dol boti la pu singer tum kathilang sonang ki tui tang ho amala sohot la kar bidar alian ta hadake boro arong si mili ke kar chulo hadake kar bidar ali ba inu mane pon da do ba boro da do hadake stame non ni tum han ke dilo tui ni anon ke to bang kar bidar ma chot hala sot ka che song la alo jen kar bidar me chok che kar bidar me ni li tum a leng hana pati pilot tu ke la pu chelang kon ple ni li tum aing jir semna hang pi alam ke tipol tum pakar itu tum budam pet prote kar bidar me ko song la ple sok pun na me sot ingtir che song po akhur pat do po mo lom solote ing samiri po kaneng je pilo je ha amuka atum ke alidar tum ke poisa chode ta ho ba ha political party tum lo che jorda ta ente la kaneng je tum wango ditum ke choche tum che song na ente mate kalima ko te to basi nili tum mangke nang chuni lo jen ditum youth tum non gen z tum generation z tum un an same nili tum long nang chap dun nang chiturun po basi nili tum ke nang chuni lo ke member ke non ditum long budam pete do na ditu dak do same member o le kam chuni budakali ho kalama ke non son political party pen ditum lang pot bote non son BJP puno ke chenga ko ke la tum ta ba duita sipan se hai kon chok ba ekta por ke alang tum ta la an je Atul Bihari Vajpayee hut ke ekta sipan ta alang tuma sarkar ke rem hok ano lutup ano la ana situation ta dulu ami ni tum non dang ke pho dak che tong ke mo ari sin tum non si non pen hala pila angkur jong si tang kon pameka landung pameka bete la so asong la so arok posame mu raba phan stame oxygen pilong po kusinili ba ning che thelo lang pon ble chat outside le klem ta mane men ke athi dolong le la pen ok kala tame ni tum ke la ba klar tak ning che pilo jen ni tum ke la ke ili jung ali hale ni tum ke klem ali la ke ni tum society phan ekta awareness ke wani bate asapso kitchen phanjis ni tum mangai ka bor ipon po kusi kamat hapon no la pen kadu kare kar biang long harat hanta na chuni wi lo jen ni tum phan nang chawap pun po kusi ni ba ning che theng lo la pen an ve che ni li lam ting ka ni lo ka dom o la bang ke hok lo ma tha mi lam no stame dok sin ni tum lang pon pro te ni tum kar biang long lok sa driver lom ta dok pik a hok lo non son nitum ka chesong noi ili karbi si chesong to ti stame hala driver lom ta ni litum malong le long nang do lo la pen nang ki do arai ta do kalang sis do ile kalong ke driver tom ke na do arai do ta si lili bang kamat habon ke mo pijo pen ke non son la ka prek non son la driver tom ta dak nang chara pun po si lili bang ning che ik lo hela dak pen non son ni tum karbi tum det ka chesong puta lan edet le mane kupon gote asap so ke ni dalo no ka beng long ke kudam pe ka prek ka driver lom ta dopik he
kami nilibang kamat hapon dong sidak dong silang panang don wajalop tenitum ang ton a tribal tum ekta unity do polapen mane nitum kachesong no awareness no asapso tame nilitum ta ardik do chat po kusi kamat hapon no lagi kalangon nitum ta lasi nitum ta genji kusi birong no dadake mane muthe dak ba ke kilop poni ho tribal tum an ke dake dang do long no kusi nilibang lam klarang chipilo dak pet lapen ang jerap pun pogosi kamat hapon no dak la alang itum same nang kehang la pugi kalilo nilining kehang mensi ke banglo la penili kamatha ateng la itum la so voice of genji front same la ansu se iprang na kidampo la pen itum same pinida arleng komhek same penapa ko la ansu se nang che tonglun po pusining thelo nang itum social media ahin pen same nang pachini ponpot la pen itum same la so voice of genji front pu ka opening abang ke itum dak khirni la pen jengkha long same non ke bangchi la so non ke bangchi arni long same itum dak cleanliness drive ta bipon po la pen tum same un an pen sport anat same ke klem pon chi phansi ning che thelo la pen tum dak itum anutin same la hai molom ka sapha la pen itum la son thak thak si non iprang anat same la bang KSE tum same alang itum same aprang mena claim pon lo la pen alang itum same no na bang ge nili ke thek dun long bang kom hoilo la son ka sapha la pen itum dak silang bam ho pro de itum dak het same koka la pen harlong pharla long same kichu yadim ke langmi pik lobon same ka sapha bang avi pochi al kapre long pen same bang vel nang ke lang bang non bang kom hoilo la sin tum kamatha pen tengi itum dak su society ke change ji phansi tum kamatha pon pensi la so voice of genji front pu bang ke launch pon pini tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu